Ia matou te fiafia lava e toe faafeiloai atu ma faatalofa atu foi i le paia maualuga, ia, e le gata foi o le tatou puleaga i Samoa nei, ia ae faapea foi ia le mamalu ma le paia o e fiafia foi e faatasi ma paaga o le tatou polokalame ma le tatou TV Upu Mana. Ia o lenei foi tatou toe fetafai ma fesilafai i lenei foi aso manuia, le aso tofi lenei o lenei vaiaso, ia aua foi le tatou polokalame masani, ia e tupu le faatuatua o le taulogologo. Ia, malo le soifua manuia, a ua matou toe faatasi atu ai foi ma le afioga i le alii tiakono ia Tuipea Asiava Atonio Tuipea, ia faapea foi le faletua ia Aniva Eti, ia ma au nei, ia aua le tatou sooga, ia ma se faaopoopoga foi o le tatou polokalame i lenei vaiaso. Malo le soifua manuia, malo le lagi e mama foi i lenei aso, lenei aso fou. Ia, tatou tau fai faamalo, talofa foi i lau Afioga Patele. Soifua manuia lagi e mama Foi lenei le aso. faletua ia Aniva. Malo le soifua. Tiakono nei. Malo. Vave tele lalo o le masina ma le aso. Ia o lea ua ua afa lenei masina o Fepuali le masina o lua, ae le gata foi lea, o lea ua tulata le fagafulu le aso lua o le lefulefu e amata ai foi le. Ia, sao lava. Lau Afioga i Tiakono, lau Tofa Asiava faapea foi le faletua ia Aniva o le tatou polokalame nei, e talu ai o lea ua tatou talanoa foi i le fagafulu aemaise o le aso lua o le lefulefu. E manaia o lea o le a tatou faasolo, tatou te asiasi foi i le taua o lea vaitausaga o le faatuatuaga o le Ekalesia. Ia, pei e manaia foi le tatou faasoa, o le a le mea e ala ai ona amata le fagafulu i le vaitaimi i le aso e taua o le aso lulu o lefulefu, pe pe i ai se Manaia lena Patele. Ia aua foi o nei mataupu Patele, e manino lava ia Sega le faafofoga a le puleaga ma tagata uma pe a amatamea lava le faifeau. Ia, e le afaina, e leai lava se mea o i ai i le amatamea toe faatalofa. E ono mea le saunoa lau Afioga. Ia, e pei e e leai, e fa'ifa'i lava foi lava ia finagalo foi ma motugaafa aua foi le faafofogaaga a le tatou puleaga ma o tatou foi paaga ma e foi i le mamalu o lo o maimoa mai faafofoga mai i le taua o le vaitausaga o le fagafulu. Ia e silafia foi la o lea ua i le tatou o le tausaga lenei 2026 e oo loa i numera tutusa pe o le 26, 28, 30, 32, e pei o numera ia, tausaga ia, e pei e vave lava le taa le oo mai o le lefulefu. E vave foi le taimi o le o aso maliu ma aso, le vaiaso Sasili. Le faamamaluga o puapuaga le maliu ma le toe tu o le tatou Alii. A o tausaga foi la ia e pei e in odd number, e 21, 23, 25, 27. Ia pei e faatuatuai foi lele pei e lua vaiaso e tuai atu ai. A e le gata foi la, o le tausaga lenei o le tausaga taua le kalena faalelotu o le cycle 8. Ia, lea ua i ai. Lea la ua tatou i ai i le 8, ia ma le B ma le C, a uma foi le tausaga fou i le B, tausaga tua atu o le C, ia toe amata mai foi le tausaga A, e tolu lava ia taimi o le vaitausaga o tausaga o lenei kalena faale-Ekalesia. O lea la ua tatou i le tausaga A, a o lea foi ua vave foi le vaitausaga o le fagafulu, o le lefulefu le aso Lulu lea e pau i le vaiaso fou le aso 18. Ia e taua foi le tapenapenaga ma le ma le sauniuni atu foi a le Ekalesia aua o vaega e taua o le Ekalesia o vaitaimi paia, vaitaimi e mamalu, pei o vaitaimi foi ia e taumafai e e latalata ai tatou i le Atua, o le taimi o le faanonomanu, le loto maulalo, le loto salamo. E i ai lava le vaega foi lele e tau tau tutusa ma le vaitaimi foi lea o le Atevetu. A faalavelave la le vaitaimi o le Atevetu pei o le sauniuniga ma le tapenaga i le o le aso fiafia le soifua mai o Iesu i lona aso. Ae pei la o le vaega lea a tatou e tapenapena ona o puapuaga ma le maliu, e fai lava si loloto o le o le faatuatuaga o le Ekalesia i lona auiliiliga, ia ma le silafia foi ma le malamalamaaga foi i le vaitaimi taua o le fagafulu. Ae pei o le fagafulu e amata lava i le vaitausaga o le aso lulu o le lefulefu. Ia e tau tatai lava lou mafaufau i le aso lulu o le lefulefu, e i ai upu foi lele tusi a o Ieremia ea le faapea ai, ia o oe o le efuefu e te toe foi i le lefulefu. Toe faamanatu mai lava ma toe tu mai o tatou luma le fuafuaga a le Atua gaosia le tagata ma le fuafuaga atoa ina ia tau lelei i o tatou mafaufau ia le vaitaimi taua o le fagafulu. O se taimi paia e toe osiosi ai le lua aiga ma le Atua, ia faapea foi lou soifua faaleagaga i lau faigamalaga. O ni gasu ma ni gaogasa tulou le gagana, ia pei o le taimi lea o le a tatou toele ma faamaulalo ina ia maua i tatou le vaitaimi taua o le alofa ma le kalasia o le agalelei o le Atua, ia ina ia sasaa mai. Tatou te faimalaga faatasi ai ma Iesu, lea la e i ai le aso, le aso lulu o le lefulefu, e manatua foi e 40 aso. Malie. Alu atu lava le aso lulu o le lefulefu seia paia le vaiaso Sa Sili. Tusa la pe 5 vaiaso, ia lea la a tatou savalia ai nei amata atu ai le tatou faigamalaga o le malaga sa, ia i le vaitaimi o le fagafulu. E amata la le aso lulu o le lefulefu. E i ai la ia lefulefu, ia lea e pei e sauniga a le Ekalesia e faailoga ai le koluse i le muaulu. Ia e silafia foi e i ai le talatuu a Iutaia i le mea na ala sosola ese pei ona faatonuina ai tagata o le nuu. Ia, fasi le mamoe, aveifo le toto e vali ai pou ina ia faasaoina ai ma pe a o le taimi o solaaga e faasaoloto ai latou. Na o atu ai lea o agelu i le osofaiga foi lele i le po, ia, pei o le talatuu lena pei e tau faatusatusa foi le koluse e faailoga ai muaulu o le au kerisiano. Ia aua ina ia faamanatu mai ai tatou le faaolataga e faasaoloto le tagata mai noataga o le agasala. Ina le sa e faapologa ai le uluai tagata ma le toilalo popo foi, ia a lea ua saoloto. Pei o le e manatua foi i aso uma ma tausaga uma e faamamalu ai pea, faailoa mai ai le sakalameta o le alofa o le Atua sa e le uma, e tupu pea, taolaola. Ia, ae pei manaia foi le se lua faasoa foi i le vaega e pei ona ou amata atu foi le tatou polokalame. Malie. O le faafetai lava Patele. O le isi lea faamanatu o le o le lefulefu. Ia. Le pei ona e saunoa i ai. O le e tau mai ai i le tagata lona uiga foi lea e le tumau, mortality o le tagata. Malie. E leai se isi e tumau pea. Malie. Ina ua e pala lava. E pei foi o ona lea e aumai ai upu, o oe o le efuefu, e te toe foi lava i le efuefu. Ma e le tau, e le se mea e tau faafefe lena mea. Malie. O le moni o la i ai tatou tilotilo lava i ai i aso uma. E le mafai ona asa le maliu ma le oti. Ia, o le uiga, o le uiga maaleale lena o le tagata. E leai se isi e tumau pea. E tatou te oo uma lava pei ona fai mai le faitauga i le vaiaso na tea atu nei, o le toeaina o Kavika i lana mavaega ia Solomona, o le a ou alu i le auala o le lalolagi uma. Ioe, ae ia e faatamatage ma e see ane i le nofoaiga. Ia, o lona uiga e tau mai ai, o le taimi e faaee ai le lefulefu ia te au, e ese le tau. Ae ou te manatua ai lava lena mea e oo mai ai tau mai lava ia te au. O au o le tagata e maaleale, e le tumau, ou te le, leai lava se isi e oo mai lava le faavavau o ola. E uma tatou, tulai mai isi, le ala lea le aumai e le Atua lana polokalame, e uluola ma fanafanau. Ia tatou o ese tatou, ia e see mai le augatupulaga ona tatou faafofoaina le lalolagi, e fai mo latou ia le soifuaga ma mea uma le finagalo o le Atua. O le manaia lea o le vaitausaga. O le na ou tilotilo i le upu o le leni, aua o le Lent, le upu lea lea e a foi e faaaoga. I fai mai o le, o lona uiga o le spring, o le toe, o le taututupu. Tau totogo ae. E ese foi le tautotogo a le, i le upu lea. O tautotogo uma, o le tautotogo lea, Lona uiga e tatau ona faagaogao ia uiga manaia o le olaga. Ae se i pei o le upu foi lea i le Evagelia, na ave ai Iesu i le toafa. O le toafa na feiloai ai Iesu ma le tiapolo, o i ina foi na tofotofo ai, o i ina foi na aliali ai le mana o le Atua, ina ua faalaulau toafa mea uma. E pei e aumai foi la i le vaitausaga lea, lea e fai mai, ia, fai sau filifiliga, fai po, ia, po o a ni mea e, lona uiga e faatafatafa mea faafiafia o le olaga. Ae tuu atu o tatou tagata ina ia toe ia avanoa le agaga o le Atua e toe faafotuaina le tagata, toe faafotu mai le tagata i luga. Mea la e pei o le fai mai le isi le latou mau, o le uiga lena o le upu leni o le o le toe o le taimi o le e faauiga i le taimi o le tautotogo, o le spring, toe faatupu ai, toe faafotu ai le tagata. Ia o se uiga lelei, aua a tatou tilotilo i mea ia e folafola e le ituaiga sa i le taimi lea ma le aoaoga a le Ekalesia, o se vaitausaga sili ona taua. Ioe, e tatau lava o tatou e, ou te nofo ma ou tilotilo, ou te le tumau pea. Ou te fai atu Patele ma Aniva, ou te le matagaga, a o au le isi tagata aulelei tele na faia e le Atua. A ua ou tilotilo atu lava e suisui lava, ona ou iloa ai loa lea, e le tumau pea, e le tumau pea se isi. Ia, o le, o au o le tagata aulelei, a lea la ua ou iloa, ia, e sao lava, e leai se isi e tumau. Ae pau lava le mea, e fou lava le Atua. A ka pipii lava i le fou o le Atua ma le, ma le faafotuaiga a le Atua ma le fatufatuga o le titi a le Atua i lo taulaga, a e aumai lava mea lelei, aumai lava mea fou, ia lafoai nisi mea, ma o tatou e faapena. Ia e lelei oulua ai e te lua mama, a o ka ita ia, ia se o e manaia ai le tala a le Ekalesia, o tatou o le saofaiga o tagata agasala. A tatou le iloa le mea lena, o le a la le uiga o le faaolataga na aumai mo tatou? Le ala lea o le taua o le vaitausaga lea o le 40, le toe faafotuaina o le tagata. Malo. Malo. E ma matagofie le tatou talanoaga i lenei taeao. E e tatou te fiu e e fau le tamaoaiga o upu a le Atua e faamatala ai le sauniga amata a le Ekalesia e ala i le lefulefu, o le tele ia ma le anoanoai. Ae o le fou foi lena o le Atua, pei o lea ua saunoa mai lau Afioga Patele ma Atonio, ina ia toe tau fotufotuai, pe toe faafouina, pe se i toe tilotilo le tagata ia te ia i lona olaga ma ona uiga. E pei o le isi lea faailoga e tau mai ai ia i tatou le taua o le amataga o le sauniga lenei o le 40 e ala i le lefulefu. Aua o lou talitonuga, o le toatele o isi o tatou o le Ekalesia e mea noa i o latou mafaufau, pei na ona faalagi, tatou o i le lefulefu, tatou o i le lefulefu, tatou o e faakolusi o tatou mafaufau, tatou muaulu i le lefulefu. Ae le o goto ifo i o latou loto ma tilotilo le tagata ia te ia, o le a le uiga moni, o le a lona taua, o le a se faavae fou o le a tulai mai ai i le amataga o sauniga o Iesu i le lefulefu. A o i foi, lea foi ua tatou lagona ai, i lou lava tagata, o lea o le a amata ona toe, o ka ita foi ia sa matuai leaga ma agasala, ae pei o lea ua toe faakee, pei o le a toe fagufagu, pei o se sauniga o le a toe fafagu ma toe faakee mai tatou, ina ia aua ne i o tatou pio i se isi ala o le lalolagi, a ia tatou faasagatasi ai i le Atua, o le tatou manuia lena e faavavau. Manuia le aso. Malo. Ia, o le taua foi, leaga e tele lava fesootaiga pe a tatou sailiili foi lava i le faiga tuai. Lea la ua aumai ai le faiga fou. O le taua foi la, o le faa, o le lefulefu e faailoga ai le koluse i luga o Muaulu, O le Ekalesia e taua o traditions ma rituals. E le na o upu. O upu o le tatalo e fai, ae faatino i tu ma aga faakerisiano, le Ekalesia Katoliko, ina ia e mulimulitai lava i vaega ia o sauniga e pei ona, ia, pei o le o upu o le baptisoga, ou te baptiso ia te oe i le suafa o le Tama, ia ma liligi lava le vaisa, le Tama, o le Alo ma le Agaga Paia, ua afio ai foi le Tasi Tolu Paia i luga o lena pepe fou po o le tagata fou, tulou. Faapea foi la le lefulefu, o le lefulefu, ia e faapena foi o e te toe foi foi a lefulefu, ia ma upu lava e fai, e faatasi ai ma le faiga o le lefulefu. O le taua ia, le uiga aanoa ma le loloto e faatino ai vaega ia o sauniga. Ia, e avatu ai foi le taua foi i le atamai o le Ekalesia, ia, ma ona ia foi taulagiga aua foi le faatuatuaga ma ia goto i mafaufau ma loto o tagata le taua. Ae o le upu lea sa e saunoa i ai lau Afioga i le Tiakono o le Advent, o le Lent. Ia, e manatua foi e o le itu matutu i luga o le lalolagi o le kelope. O le latou tau malulu o le taimi o le Kerisimasi. Sau ia Tesema, Ianuari. Ia o tatou i lalo nei pei o le opposite, i lalo o le Southern Hemisphere. O luga la le itu matutu o le kelope le lalolagi. A oo la le vaitaimi tonu lava lea ua tatou faamalu ai le lefulefu ma le vaitaimi o le fagafulu, o taimi na e uma ai le latou tau malulu. Na uma loa lea pei ona e saunoa e tau totogo ai ia laau fou ma le fofoaga fou, springtime. O le uiga sao lena, o le springtime lena lea e faamoemoe tatou te faimalaga e foufou lo tatou soifua ia faafou i le vaitaimi o le fagafulu. A oo atu loa i le taimi o le spring, ua pei ua faafouina ma le tagata, ma le soifua o le tagata. Pei e fua foi i ai le aga o le tau i lena vaega taua o le malamalamaaga i le Lenten season, o se vaitaimi e folau ai tatou i le low key, e faalalo foi lele lo tatou soifua faaletino, a ia faavagavaga. E i ai vaega taua e tolu o le tatalo, ia o le faalaina, fasting, ia ma le almsgiving po o le galuega alofa e faatino e so o se uso a tagata. Se vaitaimi e toe faaloloto ai, e le gata na o upu o tatalo e tatou te tatalo ma lau i le falesa i lotu, ae tatou o foi i o tatou aiga ma so o se mea, ia faatino ai ia galuega ia. E pei o le taua foi la lena o le upu ma le uiga lea e te saunoa ai lau Afioga Tiakono i le upu o le Lent. Ia ona o le vaitau taua lena i luga o le pito i luga o le lalolagi, o le taimi o le spring, o le taimi o le tau taufikiikii o le ola ma le soifua o le taumafafaga, o le manaia o le felagulaguai ma le fotuai o foafoaga ma laau ma mea faapena. Ia e pei o le taimi foi lena ua tau fai o mai i fafo ia tagata mai o latou fale ma mea faapena, ia ona o le taua foi ua leva ona nofo fale o le tau malulu, e mafanafana loa tau fai o mai i fafo e faaaoga le taimi ma galuega ma mea faapena. Lea la e pau tonu ai le vaitaimi o le Vaiaso Sa Sili e faamamalu ai le aso maliu o Iesu i ona puapuaga, ia ma lona toe tu i le Aso Sa. E pei o le manaia lena, lea foi e talafeauga foi ma fesootai ma le upu lea e te tau saunoa ai lau Afioga Tiakono mo le vaitaimi o le fagafulu. Ae saunoa foi le faletua nei aua le taua o le savaliga ina ia taumafai foi lele faaloloko ma faataua e tagata uma le uiga ma le taua e tatau lava ona taumafai ia i ai ni mea faitino e faaaoga e faaloloko ai, e le faapea na o upu ma lau utu e tulou lava le, ae aoga foi mea faitino e faatino ai le savaliga. O a la galuega o le fagafulu e tatou, ia pei o mea taua ia e pei o gaugagi ma tuitui e le Ekalesia i tausaga uma, tausaga uma. Ia o le tatalo, toaga e faavagavaga lou mafaufau mai mea o le lalolagi faasakaulo, faakoluse, ia ma tuuinanau e le gata foi o a mea faafiafia, o taumafa, o mea faapena, faaoge lou agaga. Faaoge lou agaga ina ia oo atu le vaiaso Sa Sili e patipatia ai le palema, e o puapuaga, o le maliu ma le toetua Iesu, e pei o le taimi la lea e tufi taufao ai loa la Kalesia ma faamanuiaga a le Atua, o le peak lea o le faatuatuaga o le toetua o le Alii. O le, O taimi o galuega togisala ia Patele. Aua e tasi lea upu e tasi lea mamanu o le fagafulu, o togisala, o galuega togisala. E saunoa mai lau Afioga i togisala i le taua o lea foi vaega. E silafia foi e lau Afioga faapea foi le faletua nei, o le taua o ia galuega togisala, o tatou koluse ia e manao ina ia tatou savavali faatasi ma Iesu i taimi o ona puapuaga. I le gata foi lea, o se tasi o anavatau o mea e tolu e pei ona ou taua i fatufatuga o le faatuatua, o le tatalo. Tatalo mo tatou aiga, tatalo aemaise ua maliliu, tatalo mo e mamai, tatalo mo... E i ai la galuega togisala ia, e le gata foi lea, tatou toaga o galuega togisala i faigataulaga, toaga i le kofisio, toaga e fesoasoani i lou uso a tagata, galuega faigataulaga lena mo lou soifua ina ia e pale i le fiafia o le aso toeku, pei o galuega togisala ia. Ou te manatua, masalo na e te manatua foi, taimi foi ia o i mo le Kolisi Teolosia. O le tausaga uma foi e, ou te manatua e oo loa i le vaitaimi lea o le fagafulu, e i ai lava taimi e faamalosia ai e le tama pule o le Matagaluega i na vaitau ia Patele, ia le aoao ma taumafai sina e i ai se aso e o e vele le tuugamau ma galuega foi ia ina ia tau o galuega togisala mo a galuega lelei mo nai tagata o lo o maliliu. E pei o le taua lena ia ita maua mai foi so ita malamalama faalauaitele i le aoga o galuega togisala, ke alu e galuega alofa. Ia, ae le gata na, e totogi ni ata ita agasala se tele mo lo ita foi fia faasaoina lo ka ola taumafai i le faaleagaga. O le taua la lena o le upu lea o galuega togisala. Galuega alofa, galuega e fai mo penance, mo ta agasala ma agasala a le lalolagi, tatalo, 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 ia ma faatino ai la auala ia. E le gata i lena, toaga i le lotu, galuega togisala, toaga i le misa e tali Iesu sakalamene o le Ekalesia i taeao uma ma aso uma, o le tatou faigamalaga lena, toaga i le kofisio, ia pe a le tasi foi i le vaiaso, a e taifia vaiaso, a ia toaga e faaaoga le tamaoaiga o le Alii. O le loto faamagalo ma le sasaa mai o le alofa mutimutivale o le Alii i sakalamene o le kofisio, tasi lena galuega togisala e ta te taumafai lava e tausi. Ona o le va o oe ma le Atua, e le faapea e te alu fua e lote ma saveu fua le isi. Ae pei o mea ia e patino ia ita. E ta te alu ata ita e sailiili loa mai e le Ekalesia le ata faataitai ma le faavaa e savali ai taiala. Ia, alu lea e taitai e faaaoga loa mea uma ia e taumafai ai e tautino ma faatuatua i luma o le Atua e tau le tautoga i luma o le Alii i lota faatuatuaga, savali ai ma taumafai. E le faapea foi o le a atoatoa. E alu foi o kale lava i isi taimi ma vaivai. Ia, ae pei o le manaia lena o le Atua, e le o se Atua foi lele faasala o le Atua e faaola. Afai ta te vaivai nei, o le aoga lea lena, ta te toe alu foi i tatou kofisio, toe alu foi e faatoese le misa, toe alu foi e toe tali le Alii, pe a ua misi isi misasa, alu foi e fai le tatalo faafetai. E le mafai ona maea le tuuavanoa o le Alii ia i tatou i taimi faapena. E i ai le taimi e fai ai mea ia, a. Ia, ou te le iloa po o le a se finagalo o Aniva i le... E i ai le, e i ai le isi tagata, e i ai le toeaina na fai lana togisala. Ae fai mai o le toeaina e taumafa ia e o ke lava lona toalua ma lana fanau. E, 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 e sau lava ia toeitiiti lava aso uma, 88, 88. Ia oo loa i le vaitaimi lea fai mai le toeaina, ia, si ou toalua ma si au fanau ke iloa tou te le o fiafia e te au. La le toe valu la fagu, a lea la pau i lalo o le fa fagu. 10. O le, o le, ia. Tau, ituaiga togisala ia. E le ni togisala ngā mea. A niu. Malie, o le, o le, o le vaega lea ua saunoa ai Patele ua aumai a togia. O le uso lea o ka fia talanoa ia te au lava ia, ia te au foi ia i le sauniga o le lefulefu lea ua tatou sa, aua i lou tofiga lea ua ou i ai nei, e, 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 ou te mafaufau lava au ia, ou te lelei atoatoa, a, e ese lou lelei i mea uma. Ae e galo ia ka ita, o la e silafaga le Atua, e moni o la e silasila tagata, ia pe na o se taimi, na o sina taimi, o la e fai mai latou, sao lelei, e se le lelei o se faletua la, o la e fai i luga, o le vaaiga faaletagata, a, ae a ou tilotilo au ia te au, ou te le lelei atoatoa. E i ai le taimi e leaga ai foi lau amio. E tusa pe o matou tagata o le Alii, ia o lea matou te o i le Alii, faatino matou tofiga, fai polokalame uma lava, ia ia tausi le amiotonu ma le alofa. Ae ia te au lava ia, ou te le o faamaoni foi au i lou tofiga ina ia tuu atu o ta ita o lea la ua atoatoa e ave lota mafaufau i le Atua, ta te alu e fafaga le nuu o le Atua i le talalelei ma le upu. A, e oo foi la i le mea la lea o le lefulefu, a ta tilotilo foi la ta ita, o lea ua oo mai le taimi o le lefulefu, o le isi foi galuega lea a ta ita lea e fai, ua ta fia lea, lea o le a ta togisala atu, ona o lo ta le faamaoni i lata galuega, o lo ta le alu e fai le aoga Aso Sa, o lo ta le atu e fai le autalavou. Pei o tasi na togisala, ia ma isi lava togisala o le mea lea o le aua te toe ulaula, ia aua ne i e le toe sau i le fono a le a ituaiga ia e fai. Pei o nai mea faapena e tatau ona avatu i ai o tatou mafaufau, e tatou te o loa lea e fau, ina ia fai nai mea ia ma lau togisala lea o le a e sauni ai, e te alu e talia le sauniga muamua lea o le lefulefu i lou agaga faamaoni ma le amiotonu. Manaia. Faafetai. E i ai le mea malie e tupu i aso Lulu o lefulefu ou te matauina i tausaga uma. Ia. O le o tilotilo foi lele i le malie foi o le talitonuga o tagata Katoliko. Aua e pei o isi, e seasea e vaai ai i ni sauniga. Ia. E oo lava foi i aso fiafia. O le aso lea, pei e matuai taua ia i latou, po o fea lava le mea, e manao lava e tuli e o, e o lava i tamaiti pepe, e o lava ma takai, mataitai atu e o le aso Lulu lefulefu. Aua e tupu pea, lota vaai, e le gata la i tatou, ae oo foi i tagata mamae ma tagata nofo fale, e kulikuli lava manao e aumai le lefulefu faamolemole. O tagata o faataotolia e maota gasegase tulou foi. A avatu la le lefulefu i nai uso foi ma tuafafine po o tuagane i maota gasegase, a faapea la la e sosoo ma nai isi tuaoi e latou foi tapuaiga, ae a tilotilo ma le lefulefu, e te au manao mai ai, e mafai lava ona aumai lau lefulefu. O le taua o le uiga o lau tala, le faatumulia o sauniga, a o le manao foi, e le manao ia misi le aso Lulu o le uiga, e i ai le uiga taua foi lele i le... Ua ou vaai, ua ou vaai Patele i le mea lena. E i tagata e le Katoliko. Ae oo loa, ae latou te malamalama latou talia i le uiga o le lefulefu. E omai lava. Ou te vaai ai e omai lava tagata. A ko e le uiga taua foi le e ala ai ona mafua ona toe foi lava tagata i lo latou faasinomaga ma le latou puaga i le aso Lulu o le lefulefu e fia o uma e maua le, po o le a le taimi o le aso e maua ai le Minisita, e o lava ia maua le lefulefu. E i ai le faaupuga foi lea, come back to me, toe foi i le Atua. Come cleanse your heart, sau e faamama lou loto. Ia, ma le mea foi e tusa lava po o tatou o le efuefu, ae le mafai ona mavae, alofa pea le Atua e manao e toe ave tatou i lona Malo, po o le a la ni o tatou, le ala lena e toe foi uma ai tagata i le i le faasinomaga ma lo latou puaga i le falesa ma le sauniga o le lefulefu. E se le lelei o se tapenaga lelei. Ioe. O se tapenaga lelei mo le taitoatasi lava ia ma le tagata lava ia, a o le faailoga o le lefulefu, tele ia o le feau la e ka'u mai. Ka'u mai lava a e malamalama lava o tatou o le efuefu, e toe foi i le efuefu. Ia o nisi taimi tatou te faalogo atu, ia, ia e faatuatua, ia e faamaoni ma faatuatua i le talalelei, aua o i o le auala lea o le tatou o le tatou malamalama ma faatuatua i le talalelei e toe faafotuaina ai lo tatou uiga agasala ma lo tatou vaivai. Manaia, o se taimi lelei, o le a la le faiga Pante, aua o lea ou te iloa, o le lefulefu e susugu ia i le amataga, a faapea sa susugu le palema o le tausaga lea, ona maua ai lea o le lefulefu. Ia e i ai isi Matagaluega o ka vaai ua fai a latou tusi foi ia mo mea o Tusi Paia tuai. Fasi pepa, o le a Palema. Le, pei la o le mea lea ua fai atu ai, pe afai o lena toeaiina fai mai, ia o le a le toe 8 fagu pia, a lea o le a pau i le 4. Ona tusi lea i lalo, ona ave lea o lau pepa lena susunu. Ia, e maua ai le lefulefu a. Ua tatou oo i le mea lea e fausia e le lefulefu Patele. Pei o lea e tau avatu ai se fautuaga, leaga sa ma galue i Leulumoega. E taimi o Moseniolo Etuale, matou galue. Mai lea o Moseniolo Etuale, mataulia o na e ono falesa i le taimi lena. Sau i Faleasiu e tau i Satapuala. O le mea la e malie ai, fai loa le matou lefulefu i le Aso Lulu. Ia e sau lava la le, e sau lava ia le tikeni malaga lefulefu la e, aua le taimi o le a faapaia na alu lea ma ave e fai lana sauniga foi i le. Ae e uma ifo le matou lefulefu, ia vaai atu Patele ma le faafofoga a le puleaga ma le afioga ia te. Ae maua ai i ina le lefulefu taigafi vaeatu foi. Tusa o la ua asu mai, o le tofi mai o fasitoouta ta te le fai o isi koe. Ua asu mai le lefulefu o le tainafi. Pei o lea faatoa malamalama, ia na alu atu lea o Deacon, ia Eti aveese e le i faaaogaina. O le uiga o lau tala pei o la e le o tele o le o malamalama isi tagata, o le a le mea e fausia ai le lefulefu. Ia a la ua, ia, ou te iloa e le i iloa e si fesoasoani nei i taimi na le mea, a ua te i le sau o le taeao, ia, talanoa atu loa Eti faamalamalama na, ia ae toe le i faaaogaina le lefulefu na o le. Ia, pei o le ala lea ina ia malamalama foi i lea vaega, aua o aso nei, ia lea ua fai mai ua faaaoga Tusi Paia tuai, e susunu Tusi Paia tuai, ia o le tele lava o isi mea i nei aso, ia la ua faaputu lava le palema ia e susunu ai le lefulefu. Ia pei o lea la ua talanoa atu. Ma le faaaloalo. Ia pei o le vaega taua lea e lelei foi na se i faafogafoga mai foi le paia ma le mamalu i le tatou polokalame, ona e taua foi aua e o tele lava e le o e le o oo i ai so latou fesili foi lele aua o la e they trust the process a. O le o le masani lava le tu ma le aga, ia pei o le taua foi e ala ai ona fai mea ia o palema, laulaau. Ia, a uma le palema o le Aso Sa na teu lea. E faamanatu mai ia oe lau savaliga o le tausaga e toe oo foi i le isi lefulefu, na aumai lea ia omai palema na, e i ai le faailoga o le palema. O le palema o Iesu, o ia o le tupu o le lagi ma le lalolagi, o ia o le tupu o le filemu, pei o le faailoga lena o le palema, lea e wave ma talotalo ai tagata, Hosana to the King. Ia e pei o le uiga lena o le palema e ala ai ona teu tausaga atoa, a oo la i aso faapea, ia ona aumai loa lea e susunu tulou, ia ona fai ai le lefulefu e osi ai le lefulefu, ona ave lea e faaaoga e patele po o le aufailotu. Ia e pei o le mea lena sa ta masani foi ma tilotilo i ai, ia a o le talaaga lena o le lefulefu, ona o le palema, e i ai lona aoga ona o lea e faaaoga i le sauniga i le Aso Sa o le Palema e amata ai le faigamalaga a Iesu i ona puapuaga ma lona maliu ma le toetu. Ia a pei o le faailoilo o le filemu le palema, o le faailoilo o ia o le tupu, o ia o le alii o alii, o ia o le alo o le Atua. O upu lava na e pepese ma vivii ai tagata i le taimi o le processio o le palema, seia oo ina oo atu i totonu o Ierusalema, ia o na uma ona teu laia o le palema, teu i se mea e mafai ona tilotilo ai pea aso mai faamanatu mai ia Taitala ia le mea na tupu i le tala o le faaolataga, ia seia oo i le isi tausaga, toe faamanatu mai foi le savaliga ma le galuega a le Atua i lo taita tagata i le fauina o taita. O taita foi la lea lea na pepese pepese, osaga osaga ae uma ane i le isi 2, 3 aso e mulimuli ane, faatolu se faasalatau. Ia e pei o le sina vaega lena e faamanatu ai le taua o le lefulefu ma le uiga e ala ai ona talo, talo, talo ia palema ma laulaau ia Iesu. Ia ona uma loa lea teu lea ia se i mamago lelei ona susunu lea, ia e fai ma gaosi ai le lefulefu e faapaia. E le faapea e avatu sao lava ave loa, leai. E avatu e i ai foi le sauniga o le tatalo ma faapaia le vaisa ma fai ai upu o le tatalo i luga. Ia, a uma loa, ia ona ave loa lea e faaaoga e fai ai le faailoga o le koluse i le maulu, e pei foi ona tatou talanoa ai i le koluse o le faakoluseina o po uma, o fale uma o tagata uma, le vaveao foi lea ma le po lea na alu atu ai agelu e sefe mai le tagata o le nuu. Ia, e pei la o se faataitaiga ma se faamatalaga foi fesoasoani, o le taua o mea ia o mea faitino, e le gata na o upu, e le gata na o tatalo, ae tatau ona o faatasi ma mea faitino, taga ma mea e aumai e faaaoga i sauniga ina ia faigofie ona malamalama tagata ia i le tilotilo atu ma le vaai ia faalogo ma maka. Ae e i ai ia, o le vaitaimi o le fagafulu, ia lea foi la tatou amata ona tatou faalogologo pea ma faafofoga pea i upu i Salamo foi ia, ia sae ia outou loto, ae le o outou ofu. O le aso nei afai tou te faalogo i lona siufofoga, aua le faamaa outou. O le malie, ua pei ua tatau lotoina ia Salamo nei ma faitauga nei, tausaga uma, tausaga uma. Ia e fua le matua o le soifua i mea nei o taulaga pei o le Minisita ma sauniga tetele. E le soona faia foi, tasi le tausaga na faamamalu nei vaitaimi, nei tausaga. O le taua foi lele pe e tau faamanatu mai ma tau tuutuu mai ia tatou ia le uiga o le sakalameta ma o le kofisio, ia faapea foi le Eukaristia ma faauuga o tagata mama'i. Tasi lena sakalameta taua o le vaitaimi o le fagafulu. Ia, e faaoo mai ai le Atua i lona alofa ma lana faamaualaloga i le faafouina ma le faaolataga a le Alii ia i tatou, ia o le faamaualaloga. Aua e leai lava se isi e le faapea e tu faamauga tulou, ia e tatou te oo uma lava i lea tulaga, e alu alu foi gase tatou, ae moomia e le Alii faamalosiau ma faamama i tatou ma aumai le sakalameta o le faamaualaloga ina ia faamalosia ma foai le malosi o le soifua lelei i le tino ma le agaga. Pei e, Patele, pei e o le vaitau, o le isi taga o le vaitausaga lea e faatafatafa ai ia ni faamoemoe mo le sakalameta o le faaipoipoga. Pei e faa, e le fautuaina le faatino ai o le sakalameta, ae tapenapena ai pea mo le taimi o le toetu, ae vagana ai ai ni mafuaaga lava ia e tatau ona faatino pea lea. Taua o pastoral reasons. Ioe, e pei lava o mea uma, e oo lava i le viiga ma isi mea uma, vagana ni mafuaaga tatau ona, ae pei ua e oo i le lagiina o viiga ma pese pei ua faaitiitia, e oo i teufugalaau ma teuteuga masani e masani ai, ua faaitiitia vaega ia i le vaitausaga lea. Patele a Maniva. Ia. O vaega ia ua talanoa mai le afioga i le Tiakono Asiava ia, pei lava ua tatou matauina lava ia, e oo loa i vaitausaga nei e le toe faia ni teu. Ia, e le toe usua le viiga o le Aleluia, pei o vaega uma lava ia lea ua tapena, ua matau foi i le tatou Ekalesia aemaise o aufaipese foi latou te lagiina viiga o le Alii. Pei o nai vaega laiti na o le ae e ese foi le taua o ia vaega mo le vaitaimi lenei. Ia, a o le mea sili lava ma taua, o la e foi ua iloa e le tatou Ekalesia ia taimi ma vaega ia. O i ai foi isi a le malamalama, ia e fesili foi ia Patele, fesili Tiakono. Ia, ua latou maitaua ma tausi ai i ai. Ona tatou tilotilo ai foi lea, o la foi ua amata ona faataua foi ia e latou ma latou malamalama ma iloa ai ia laasaga taua o le Ekalesia, aemaise o vaega o le a oo foi i ai i lenei vaitausaga o le fagafulu, ia e tausi ai vaega ia o le Ekalesia. Manaia. Malo. O le aua o lau tilotilo lena, e taua tele, e i ai foi le isi vaega faapitoa e i te i ua faapea ua a aveese le Aleluia, ua i ai le fuaiupu o le Evagelia e sui ai Patele a. E lau Afioga i le Tiakono, faapea faletua ia Leo. E oo mai i le taimi la ou te iloa le toatele o lau Katoliko o le faatuatuaga e le o malamalama i le eseesega. E ala ona ou fai atu foi o le vaitaimi lea na tea nei o le Atevetu, tapenaga mo Kerisimasi. Sorry. Ou te fiu fai atu ai, ae ua omai pese le fuaiupu o le fagafulu. Le fagafulu, ae le usuina le Aleluia. It's okay, pese mai le fuaiupu o le Aleluia. Faatoa tuu lava pe a o le fagafulu, a o le vaitaimi lenei, ae leai. Ae ua leva ona fai e latou, ae fiu e faamalamalama atu. Ae i ai lona mafuaaga foi e ala ai ina ia silafia foi ma malamalama. O le vaitaimi o le Atevetu, ia, o le faa le o le ina ia low key foi le tapenaga faamaualalo foi le lo tatou tuutuu atu o tatou faatuatua i le Alii seia e i ai le mea o lo o fotuai ina ia oo atu i ai faatoa mamalu le ma patipatia, celebrate o le aso fanau. Le ala lena, tapena lelei o tatou tagata tulou, taimi o le Atevetu. E pese pea le Aleluia, vagana le viiga. O le eseesega o le Aleluia, o se ofoaiga foi lele o le a folafola le Evagelia o le afio mai le Tupu, ua afio mai Iesu, ia e tasi lava le Tupu lea tatou te faauiga ai o le Alii, o le Tupu. O le uiga lena o le Aleluia, o le uiga o le Aleluia, ioe, Amene, Osana. Ou te talitonu, we believe in you, o le uiga lena o le upu Aleluia i le gagana faa Iutaia. Ae mafua ai na folafola o le Evagelia, ia usu le pese lena, o le Aleluia. E tatau lava la, aua o le tu ma le aga, e tatau ona pese le Aleluia. E tatau ona pese ma lona fuaiupu. A le pese, e sili ai le faitauga o le fuaiupu. Ae aua le pese sa le leaga o le tofi o le Aleluia o le pese. Tai pe fai o le Salamo. Ia, a pau la o le taimi e taofia ai le mavao i ai le peseina o le Aleluia ma le viiga, ia o le vaitaimi o le fagafulu. O le taimi o le Atevetu, e le pese ai foi la le viiga, ae pese pea le Aleluia. Ona o le tulaga lena e pei ona faamauamau, o le taimi o la e taofiofi faaogaoga foi lele ia le soifua faaleagaga, e oo foi i mea faafiafia, teu seia oo mai i le taimi o le Kerisimasi, ia ona faatoa faaaoga lea ma pese foi le viiga. Ia ae o le Aleluia pese pea. O le taimi la o le fagafulu, e taofia ai loa la le Aleluia ma le viiga, ona ua oo le taimi o puapuaga, taimi o le faalalo ai o tatou tuigagau ma mea faafiafiaga. Le ala foi lea e te saunoa mai i sakalameta o le faaipoipoga, le vaitaimi o le fagafulu, e matuai discourage lava e aua ne i, ona o le faaipoipoga, it's a celebration of life. Ae a oo la i le vaitaimi lea, e pei tau le fekau, ona o le faaipoipoga, pei o le patipatiga o se mea fiafia ia tatou, which is sasao. A o le agaga lena, ina ia faaitiitia seia uma e fai i luma mai o le fagafulu, pe fai seia uma le toe tu. Ia, o le taimi lena, a o taimi la ia o le fagafulu, e pei e alu lava le taulai mafaufau, o le focus o galuega togisala, o galuega faamagaloga, ia ma le tatalo ma le faalatalata i puapuaga ma le maliu o le Alii tatou te savalia le ala o le koluse. Pei o mea foi e le pei ona tatou talanoa i faasataulo, tatou tuinanau, o mea faafiafia, faaitiitia, o keu fugalaau, seia oo i le taimi o le spring time. Ia, ona faatoa faafaulai ma faatele matagofie o teu fugalaau i le po o le toetu ma le po o le Aso Tofi paia. Ia, ma le Aso Sa na amata atu ai foi lea na toe pese le viiga. Ia, aua o le viiga ia pei o se faaneeneega o ni viiviiga o le Atua i le maea o le tatou faasifoga i le taulaga paia o le Misa, pei o se pese fiafia, joyful song foi lele, tone mo le tatou patipatiga o le alofa o le Atua i le viiga lea ua build ai ma taumafai e fai e agai atu i ai le tatou Misa. Pei o le eseesega la lena o le vaitaimi o le Atevetu, a le taimi o le fagafulu. Ae i ai la foi pei ona e saunoa ma tatou talanoa i mafuaaga e tatau ai ona faatino, ia faataitaiga. E le mafai ona taofia a faapea ua o se tagata foi lele ua faataotolia i ona tuga se gasegase o i ai, taufa o le mai ma le magalo, tulou. A o la e silafia e le faifeau po o le tiakono, o la e fia talimanao, fia talialii lea tagata. Ia, a o la e le faaipoipo, o taimi la na e mafai ai, pastoris, e fai lava ona faapea le faifeau, ia, vaai lou toalua e omai loa se i faapaia oulua i luga o le moega. A la e tali oti se i faaua le suauu, fai ai le faaipoipoga faapaia oulua e faamama lou mafaufau ma lou loto faaleagaga, tali alii, a o le a le finagalo o le Atua a amio oe, a na ua e alu manuia ma e alu fiafia. Pei o tulaga na, o e le mafai ona taofia i aso faapea i le vaitaimi o le fagafulu i sakalameta o le faaipoipoga. Ae o faaipoipoga foi ua leva ona taupule, a o la e tele aso o le tausaga e tatau ona fai ai, a o lea se i tuu tonu lava i i ona faapea, leaga e fetaui lelei lava ma ou livi. Pe faapea e fetaui lelei lava le fagafulu ma le aso, ma le aso faaipoipoga a maua, leaga o i ina e saini ai le ma penisiona po o le Pei o vaega ia o le saunoaga Patele lea ua tatou oo i pese. E leai se eseesega o le vaitau lenei lea la tatou fuafua foi e usu ai pese o le vaitau lenei o le fagafulu. Ia ma tatou pese ia e usu i misa o le vaiaso, Aso Gafua o le pese ia saga manatua, Aso Lua o le pese a le au agelu, Aso Lulu o le pese a Sagato Iosefo, Aso Tofi o le pese a le Ekalesia, Aso Faraile o le pese a le Finagalo Paia, ma le Aso Toonai o le pese ia Maria. E leai lava la ma se eseesega o tatou pese lea o le a usu nei i le 40 a Patele, e tatau foi la ona faatulaga faapena. Aua o lea foi o le a alu a faasoloatoa o le pese Sagata Iosefo, o lea lava e 40 ae alu ai lava le pese o Maria ma le pese o Sagata Iosefo. Ae tatau foi ona tatou tilotilo, aua e ese le manaia o le tatou Ekalesia, e faatulaga vaega ia, a o le mamalu foi lena. Ma aso nei, se tatou tau tuu i le mea lea lea e sao ai lea na tatou talanoa foi i viiga ma pese, tau tātā i lalo mea ia o pese foi lea e pei ni pese siva, a. Pei ua tau sau le mitulini a le piano pei ua tau fai ai. A o lea ua oo i le taimi o le 40, tusa o pese na o le salamo lava ma pese o le faamagalo, pese o le filemu vaitaimi nei. Ae le toe ta ni pese foi na a ta mai, ia pei o le falesiva le mea lea o le a fai. Pese o le salamo. O le Aleluia. Pese o le agaga salamo. O le siosiomaga e tatau ona i ai uma vaega ia. O le sauniga e oo lava i pesepesega, e oo i taga ma mea vaaia, ia faataumuaai uma i le agaga o le 40, o le salamo ma le galuega togisala ma le agaga fiola. Ioe. O le taimi lena, o le agaga lena e tatau ona faataua i le taimi lea. E oo foi la i le vaega lea sa taua e Patele, o se tasi lea vaaiga lelei, le gata i le tatalo, a o le alofa, agalelei. Ia aua ne i faamuta foi lele na o le tatalo, ae ia e foai foi, loto foai ma loto fesoasoani, faatino le loto. O le a lava le auala e mafai ona faatino ai le loto foai ma le loto agalelei, ia e tatau lava ona faatino, ia i ai uma i totonu, ia uma ane lau 40, ua ou uia ni vaega o nei savaliga e 40 aso. 40 aso. O se numera Patele ma Aniva e i ai sona uiga taua i le tala o le faaolataga, le numera lenei o le 40. Ia, a o lea la ua avea ma aso tatou te savalia e faamanatu ai pea e le Ekalesia. Ia lea foi i taimi o puapuaga ma le maliu o le tatou Alii, ia vae ou te iloa i lata ita tilotilo ma mafaufau i ai, ma o taita manatunatuga, o taita o le ogatotonu ma le mu o nei mea uma ua tapena e le Ekalesia ma le Atua, e oo lava i le galuega faaola a Iesu Keriso. O ka ika lava le taunuuga. A faapea la e faataoto mai le faamoemoe ma ni mea lelei e tapena mo, ae ka alu atu o ka le ano i ai ma pei e le e leai e faaali ai ni ua malo atu mo mea o laloga faale-tagata foi e maise lava le taimi lenei. A ou tilotilo atu i lenei vaitaimi i le i tusi faitau a le Ekalesia o lo o faagasolo, i le fatuga o le titi o le nuu o le Atua i le amataga, e ese le mamalu ma le manaia o mea na aumai. Ae na alu alu lava, na iu lava ina faapaupau kupu ma tifato ai le le toe usitai, a le taimi na faaali ai le mana o le Atua. E oo foi la i le taimi lenei. Nofoaiga a tupu. Ioe. Lea la ua e ese lava le aumaiga a Iesu, ua le o toe e le taua tele mo mea o fale ma malumalu ma mea na faia e lima. O le mea lea e tau atiae e le Atua, o le loto o le tagata. Fau le agaga. Fau le agaga o le tagata ia ola. Ia, a leaga o tatou, oh, sorry, e ese lava le mea lea e tau aga. O le mea lea ou te iloa e au e tatau ona faaeteete, o polokalame ia a le social media, e tatau ona faaeteete. Faaeteete i ai ma, ia, e i ai lava mea e lelei mo oe, ae i ai foi mea e tatau ona faaeteete. O isi mea ia faaletonuga ia ua amata, o tala o faamatalaga o ekalesia ia ua aumai e tama ia i totonu i i. A oo ina mimilo mai e tama, O, ia e le o ni mo mea o fake news isi mea ia ua sau ai. E tatau ona faaeteete e fai sa'u fuafuaga. O le isi lea au togisala o le 40, la faavaivai le makamaka i le mea lea o le social media. Ei, la la ou le makamaka soo i polokalame ia, le a foi le igoa o le polokalame foi e akatifaga faasolo ia e sau le po. Ae se i tau tipi le taimi e fai se faalaolao e ta te mafaufau lelei ai i nei vaitausaga taua. Mali. E i ai se vaega taua ne i te i ua galo, ua e tau foi na agia le tatou polokalame ua o lea ua o le vaiaso fou, o le faalaina o le manufasi. Ia. O le aso Lulu o le lefulefu ma le aso Faraile. Ah. Ia. Ia, ae vagana ai le aumatutua o lo o matua tausi, e tatau ona ou soifua maloloina, ia po o le fanau laitiiti aua e le i loloto tele lo latou soifua. Se i fesili atu lava pe a ke le toe faamanino mai lava le faalaina lea, o le aso Lulu o le lefulefu, Lulu o le lefulefu ma le aso Faraile soo ai. Soo ai. Ia, o aso lava ia e tatau lava ona. Ae e faamalosia foi ma ia e tuualalo pea, e taua foi lava ona o le agaga foi lele anapogi ma le agaga, ia, a faapea e faalaina atu lava ma isi aso Faraile foi lele, uiga o le upu faalaina, e le gata o le anapogi, ia, a o le, ou te le iloa po o fea mea e sau ai le uiga o le upu faalaina. A o le upu anapogi pei tau manaia e logo lelei, o le fasting, po o le uiga lena o le upu faalaina. A o le uiga foi lele e te aso. E te le taitaiga e kalisua seia oo lava i le 12, ia ua tatala le aso. E pei o le isi lena vaega o lau e faiga taulaga i le Atua. E le gata foi i lea, ia a o le taumafaiga o mea tulou lava, mo fasipovi, mo meat. Ia pei o vaega pei na o le i'a, atonu e i ai foi ona mafuaaga taua a le Ekalesia ona faapea o le tilotilo totoa foi lele i tatou faitaulaga mai Iesu, o lona tino ma lona toto paia, na maso i le koluse, ia ina ia tatou taumafai e malamalama lelei ma tatou amo koluse mai Iesu, ia faasatauro o tatou tuuinanau i le mea lea o le ai manufasi. Ia, ae pei o le vaega taua lena, ae e i ai foi lava ia le isi vaega e tatala foi lava le latou, ia, e faataitaiga, e masani lava e oo loa i, ia manatua le aso, le aso Sagate Iosefo, le tane Maria, e paua i le aso 17 o Mati. Ia, e i ai la le aoga a St. Joe, e pei e oo loa i le aso na aumai le tusi talosaga a Felela i le aso lena, i le epikopo, pe mafai ona faataga. O la la e sao latou, ia e faataga ona o le mafuaaga tatau o le latou aso sulufaga. Ae le mafai, aua o le le isi mea, e mafai foi ona usu le viiga i aso sulufaga tetele, i aso faasosa ma aso i totonu o le vaitau o le fagafulu. E mafai lava ona usu ai le viiga. Pei la o le aso lea o Sagato Iosefo, ona o le aso taua o le Ekalesia ua aumai le decree mai o i Roma i le Tama Paia e faatagaina ai nei vaega taua o le Ekalesia i le aoaoga ma le fatuaga. E pei la o mea, ae o le aso Lulu o lefulefu ma aso Faraile, taua tele le silafia ma le malamalama foi i le vaega lea ina ia tapenapena atu ai, ne i te i foi ua magoe foi o la ua tali lau sua faapea, ua matuai galogima atu ua gele faalaina. Patele o oulua ma Aniva tulou, aua e te lua taumafa fualaau. E faataga oulua i le faalaina lea, pe afai e maua i se gasegase. E tailo i le faletua i le afioga i le faletua o au ia, o ke e le gafatia lau o aua e i ai isi foi lele o fualaau e inu e tatau lava ona i ai sina mea i le laualo ia e inu ai le fualaau a le fomai ia ona o lou gasegase ae e mafai lava ona taofi le ai manufasi ma mea na e leai se mea o i ai. Ia o au la e leai ni fualaau. Ia, le ala lea o lau fesili, lona uiga o e gasegase ma le fanau laiti e tatala lava latou, e mafai lava. Ae a fia, a fia auai lava e le mafai ona. O le sina upu lea, e le o ni fualaau faasaina, a o fualaau o le soifua lelei ma le soifua lelei. Ia. Ia, ou te iloa ua maea le tatou taimi i le tatou polokalame. Ia, ae pe i ai se mea o fia o lo o fia saunoa i ai ne i te i ua galo ae pe fia maua sina a le i faamaeaina le tatou polokalame. Leai atu ia te au ani. Ia. Leai, faafetai. Faafetai tele lava i lenei taeao. Ia, le paia ma le mamalu o le au faafogafoga ma le au silasila mai foi i le tatou polokalame i lenei Aso Tofi. Ia, o le taunuuga lena o le tatou polokalame mo lenei foi vaiaso. tupu le faatuatua o le taulogologo. Tala soifua ia, ia, e aulia e le soifua ma le manuia lena foi vaiaso, se sooga ma se faaupuga foi, ia, o le tatou polokalame nei. Ae mai ia i matou nei i le Ofisa Tutotonu o le TV Upu Mana, ia, matou te faamanuia atu, ia, ma faamalo ma faasoifua atu foi, ia, aua lau faasausauga. Ia, o le mea lea, tofa soifua. Ia soifua ia. Soifua.